Phung kaham jotono no. Hingkhe chwng tini Kaitorni borok ba Kaitorni kokrokno twi kisisa share khailai laiano. Chwng jora jorao chwng belai khe khoroksa phano kwrwi hai ma tongo. Jora jorao hwnkhe Kaitor ani bwkhak nahorya de, ang bai tongya de, haibo ma tongo. Bwkhani uanamung saichung hai wngjak manwirok, omo ani o bwkha se khlaina hwnwi ang uansukwi mano. Tamni hinkhe jephuru ani bwkha aswk khe bwkha hamya haphaio, ang khoroksano bo poito thangya de hwnsinai, wngya khe ba ani bwkha hamya mano kai phainai. Aphuru ang tamo hwnsinai cherjakya, mane saichung hai ma tongo. Ang uansukwi naimani chwng bwkhano kuar khlaiwi, bwkhano kotor khlaiwi nwng yapharwi rwi mani. Aphuru nini belai khe tongthokmung bo bangnai na. Aphuru nini baya bo bangnai na. Hwnkhe aphuru nwng Kaitorno bo kwbang kok nwng suriwi manai na hwnwi ang poito khlaio. Chwng bwkhano aswk khe kuar khe nwng uansukwi namani, aswkno nini haphar kuar wngnai. Jephuru chini bwkhano aswkno kusu wngya khe ba chikon nwng uansukwi nadi, nini bwkha aswkno chikon wngwi thangnai. Ani bagwi chwng chini bwkharokno chwng hamya o ta rohordi, bwkha hamya no ta uansukdi. Nwng bwkha hamya uansukla hinkhe, nwng bwkha hamya uansugwi kaisa swkno nwng naisikla hinkhe, obo nwng hamya ba hamya mano nwng bwkhao kabui thangnai, kabui tongnai. Tongmano chwng bwkha kaham khe uansuk maya hinkhe, tongmano chwng bwkhano jephuru hamya uansukmung, jephuru negative mind mangno chwng naui tongkha hinkhe, chwng chini bwkha jephuru chwng chini bwkhano tolao khiklai twlangnai. Haini bagwi chwng Khristoni borokrok, Kaitorni borokrok, nwng bwkhano kuar khaidi, nwng bwkhano kotor khaidi, nwng nini hamjakmungno nwng kotor khaidi, nini hamjakmung kotor khaikhe hamjakmung manai, bwkha kuar khaikhe nwng nini bwkha kuar wngwi phainai. No chwng bwkha hamya karwrwk bwkhao tongthokya wngrwk wngrwk hai se. Jephuru chwng bwkhano srai srai khe chwng tongwi mano, nini bwkha tongthorwk tongthorwk tongthogo hai se. Phaidi, chwng chini bwkhano srai srai wnglaiano, chwng chini bwkhano chwng tongthokmung manai. Jephuru chwng bwkha hamya karwk karwk kai phaio, chini bwkha kochorwi phainai, chwng tongthokmung maya wngnai. Haini bagwi phaidi chwng chini bwkhano kuar khe chwng nalai. Joto Khristoni takhuk bukhukrokno ang koijago, Soitanno jaga ta rwdi. Nini nukhungo, nini langmao jaga ta rwdi, bwkha hamya ta kadi, bwkha kuphur swnamdi, nwng Kaitorno lobdi, nwng mothano hamjaknai wngdi, Kaitorni samung tangnai wngdi, nwng Kaitor bai kwrwngwi tongdi. Kaitor naio, Kaitor muchukjago, ani bagwi ang jotono koijao, Soitanno nwng lama ta rwdi. Soitanni samung hwnkhe nono morke rw twlangani bagwi se. Subraiyung le chwngno hamjaknai ba. Subraiyung le chwngno khairoknai ba, chwng bini khairokmao chwng tonglaiyano. Bini hamjakmungo chwng tonglaiyano. Phaidi, chwng kha baksa, kok thansa khlaiwi chwng Subraiyungno chwng lob lainai, Subraiyungno chwng khulum lainai. Phaidi, chwng Kaitorni mung lobjakthung. Amen. Hallelujah. Amen.